Mae Donald Trump a ynys fwyaf byd wedi denu lot o sylw yn ddiweddar. Ond pam? Wel, gadewch i ni fynd nôl i'r cychwyn. Ers dod yn arlywydd America am yr ail dro, mae Donald Trump wedi dweud o hyd ac o hyd ei fod eisiau yr Ynys Las. We need Greenland. Ond Denmarc sy'n berchen ar yr ynys yma. A mae geiriau Trump wedi achosi lot o ddadlau. Ac o'r Ynys Las i Davos yn y Swistir, lle mae rhai o arweinwyr y byd wedi cwrdd ar gyfer cyfarfod fusnes enfawr. Mae arweinwyr gwledydd fel Denmarc a Phrydain yn barod wedi dweud eu bod nhw ddim yn cytuno gyda chynllun Trump. Gan gynnwys arlywydd Ffrainc. A world without rules. Oedd yn gwisgo par o specs haul diddorol iawn. Ond nôl at Trump, ac wrth iddo fe wneud araith yn Davos, fe dwedodd na fydde America yn defnyddio milwyr i gipio'r Ynys Las. I won't do that. A do, fe gath y byd dipyn o sioc. Ers wythnosau, mae Trump wedi bygwth a bygwth defnyddio'r fyddin. A mae hefyd wedi dweud y bydde fe'n cosbi gwledydd fel Prydain yn ariannol, os na fydde fe'n cael ei ddwylo ar yr Ynys Las. A felly dyna ni, wythnos brysur arall ym myd Donald Trump. Ond mae dyfodol yr Ynys Las yn parhau'n ansicr. A phwy a oer be fydd yn digwydd nesa. Dwynwen, hi yw nawdsant cariadon Cymru. Mae'n debyg mae ar Ynys Llanddwyn ger Niwbwrch a'r Ynys Môn yn byw, a dyma lle mae ysgol wedi henwi ar ei hôl. Be felly gall ddisgyblion ysgol Santes Dwynwen ddweud wrthon ni am ei hanes? Mae diwrnod Santes Dwynwen ar Ionawr 25. Roedd fi'n fel princess. Roedd fi'n byw yn Brycheiniog. Roedd dad hi eisiau Dwynwen i prodi tywysog arall, ond oedd Dwynwen mewn cariad efo Meilon. Nath Dwynwen rhedeg allan o adra, a wedyn nath hi siarad i Meilon. Ond Meilon gael flin achos o hi yn prodi efo arall. So ti'n rhedeg y ffwrdd i y coedwig. Wedyn mae Angel wedi dod 2 dydd i Dwynwen a Meilon, a mae un wedi rewi Meilon, a mae Dwynwen wedi cael 3 dymuniad. Y 3 dymuniad Dwynwen oedd hi'n byth prodi eto, gael bob cariad Cymru yn hapus ag dadfawr Meilon. Wan fo'n cardiau, blodau, neges gyd neu gwneud rhywbeth neis i ffrind, mae sawl ffordd o ddangos eich cariad ar ddydd Santes Dwynwen. A thybed faint o gariad sydd ymhlith y disgyblion yma. Da ni wedi gwneud fel cogiau priodas yn eglwys Sant Pedr. Mae dosbarth wedi bod coginio biscuit. Gael parti fel mam a nain. Dwi wedi gwneud cardyn i teulu fe. Yma yng nghartre Santes Dwynwen a dros Gymru, dyma ddiwrnod i ddathlu cariad o bob math.